Það eru allavega þetta planið í okkur áður við komin í kvöld að vera 20 yfir mest allar leikinn og laum ykkur síðan inn hérna undir lokin. 20 mínútur, nei þetta bara, ef við ætlum að byrja eitthvað leik svona þá náttúrulega að mæta til leik svona byrjun og seinar aftur, við getum bara að kjast sjálfum okkur um þetta. Það eiginlega byrjun sem við þurfum að heldur betra að skoða fyrir næsta leik. Það var þá helst til vörninn í seinni hálfleik sem að varð ykkur að falli þá í leiknum. Hvað sérðu? Helst til þá vörninn í seinni hálfleik, nei í fyrri hálfleik fyrir ekki sem að varð ykkur að falli. Já, við vorum bara seinan aftur þegar við fengum leið upp inn að drekki, við gala upp í skot og það nýttu það bara vel, sett út, við vorum fljótar að keira upp hraðan og við vorum bara allt og seinna, vorum að hæla upp frá upphafi til, frá upphafi, Hérna, hvað lagðið upp með áður og komið? Hvað sagði þið? Við ætlum alltaf að mæta þeim frá byrjun og ætlum að hafa dýfaðir alltaf í fyrst frá leikhlutan á sig og svo hvað gerist. Þannig að reyna að stila á fjórða en ég meina það gekk alls ekki að við mætum svona í hvaða leik. Þannig getum við þessi sáðan, glemt ég að mæta til leiks bara. Getum við tekið eitthvað gott út úr þessu? Þið náðu náttúrulega að koma tilbaka hérna undir lokin. Já, við getum alltaf tekið það út úr þessu leik, ég meina það sýna kannski smá karakter en þetta bara alls ekki nóg gott. Það býr meira í þessu káliði? Já, ég trúa því.